Kiirenduse juurde sai satutud juba ikkagi pea 10 aastat tagasi ja eks see sealt Ameerika raua poolt tuli, et noor poiss veri vemmeldas ja kui siis Tekuhaku foorumis sai nagu niimoodi ringi vaadatud ja suured kuuptollid, asjad, kõik nii edasi, no siis oli otsustatud ka. Ja kuskil seal samas kandis sai siis ka esimest korda siukse esimese tänavaautoga siis käidud ka kiirendusel. Ja noh, seal see sõrm sai antud ja nüüd ma olen siin 10 aastat hiljem ja nüüd on siis kõrv, sõrm, käsi, kõik asjad antud. Mulle meeldivad nagu erinev asi nagu siuksest mainstreamist, et kui teised nagu lähevad pigem nagu sellise auto peale, mis on juba nagu ennast tõestanud, näiteks siis ütleme, kui nad sõidavad rallit, siis ralliradarel, kui räägis siis sellised autod, aga mulle meeldib nagu natuke erinev asi. Ja Pontiac Fierod just olidki nagu minu jaoks see erinev asi, et nad on keskmootoriga. Ja nende peale ma jäin nagu kuidagi nagu toppama, et neid oli lõpuks vist 3 tükki käis minu käe alt läbi. Iga üks oli 2 sekundit kiirem kui eelmine, aga lõpuks jõudsin ikka sellesse punkti, et tänavaautot ja kiirendusautot ikkagi ühildada ei saa, kui tahab ikkagi sellisel tasemel sõita nagu mina tahan. Aga siis oligi nagu ükskord otsustusmoment, et tuleb see Fierode saaga ära lõpetada ja ei saa enam niisuguste alamõõduliste autodega suurtes klassides nagu sõita. Ja sai siis hakatud ringi vaatama, et jällegi midagi erinevat oleks. Et kui teistel on siis OL-is kõik kereautod, põhimõtteliselt nad on küll toruraamil, siis sai reegleid loetud ja kuna reeglites oli ilusti punkt, et võib ka dragsteritega sõita, siis algasid otsingud. Ja leidsin ma selle porgandi siis USA-st, Floridast ja suht kiiresti sai see nagu ära ostetud ja siia toodud konteineriga. Et ta tuli küll täiesti raami kujul, see tähendab seda, et ei olnud ei mootoreid, käigukaste, mitte midagi. Et viimasest Fierost sai siis tehnika ümber tõstetud. Ja nii sai ta ka siis eelmine hooaeg siis sõidetud nii hästi kui sai ja õnneks olid ka tulemused. Mina võistlen nüüd Outlaw Classis ja see on siis Eesti meistrivõistluste kõige siis kiirem klass. Ja seal on siis, seal ongi lubatud põhimõtteliselt modifikatsioonid on vabad. Et nii kaua kui turvareeglid on täidetud, võib vägagi erinevate võistlussõidukitega seal sõita. Sellel aastal siis sai ehitatud nullist talle täiesti uus mootor, milleks siis sai valitud General Motorsi siis peaaegu kõige uuem V8 platform, mis on nüüd väga populaarseks muutunud nii kiirenduses kui ka driftiradadel, sest ta on väga, teda on odav ehitada ja ta on väga nagu siukene vastupidav. Ja mina alustasin täiesti tavalisest mootorist, tõsteti kuskilt USA kastika pealt maha ja siia vahele ta jõudis. Aga sellest nüüd originaalmootorist on järgi ainult põhimõtteliselt mootoriblokk. Et kõik muu on mõeldud, kokku sobivused, asjad kõik ja kokku pandud, et ülelaetud turboga, suure turboga. Tahtsin natuke veel suuremat, aga see läks kiirendusjumalatele enne, kui üldse rajale jõudsin. Aga ta on ehitatud tegelikult vastupidavaks. Et erinevalt nagu tava motosportist, kus aetakse viimast hobujõudu taga, siis selle mootori siukene ehitusnimekiri on pigem nagu vastupidavuse poole pealt, et ei ole metsikuks mindud nukvõllidega, ei ole metsikuks mindud kaantega, nii edasi. Ja mis siis veel nagu mulle nagu selle spordi juures meeldib on see, et ma üldse ei tahaks nagu tegelikult minna kaubamaija, ütleme, võistlusjuppide kaubamaija ja osta endale siis auto nagu juppidena kokku. Et mulle meeldib väga kasutada siis ütleme siukseid eksperimentaalseid lahendusi. Oli seda nii Fiero ajal, kui on ka siin mootoris,
et näiteks siin mootoris on täiesti Eestis tehtud selline asi, mis on inglise keeles revkit, mis aitab nagu klapi ajamil ellu jääda kõrgetel pööretel. Et õnneks on veel Eestis neid noori inimesi, kuigi neid nagu otsi tikku tulega taga, kellel nagu on säilinud see tehnika huvi ja kes ei oska ainult iPadi peal nagu näppu liigutada. Ja no, selle koha pealt ma pean siin mütsi maha võtma oma mehaaniku Kauri ees, et ilma temata ei oleks siin ilmselt poolt seda võimsust ega poolt seda pidamist. Turbomootoril on see jõunumber on täpselt nii palju kui keerad, kuni katki läheb. Et vabalt hingavana on tal kuskil 450 jõudu ja iga atmosfäär boosti peale siis korrutab selle numbri läbi, et plaan on sõita see aasta kuskil 700 jõu juures. Et sellest peaks piisama, et sõita 7,5, nii nagu meil kassi indeks on, niimoodi hommikust õhtuni. Kaal oli kõige suurem argument, miks nagu sellise vedeli peale ma nagu läksin. Ja kaal on ta nüüd võistluskaal koos minu kõige muu vedelike koladega, nii nagu me seal startis olen, on alla 700 kilo. Et võrreldes nüüd siis toruraamil kereautodega, mis on samasuguses konditsioonis umbes 1100 kilo. Tema pikkus annab väga hea stabiilsuse, et kui kereauto eriti nüüd, mina tulin veel eriti lühikese teljavahega Fierost, et mis oli rajal väga siukene ebastabiilne, siis redelil on ikkagi see teljavahe annab väga hea stabiilsuse. Ja teine suur erinevus, see on nüüd konkreetse redeli erinevus, on see, et temal ei ole vedrustust üldse. Ei tagumist, ei esimest, ei mitte midagi. Ainuke vedrustus, mis temal on see, et rattad natukene hüplevad, sest seal on rõhku vähe. No ütleme niimoodi, et kui ma ta alguses ostsin ja esimesele testipäevale kohale läksin, siis esimene kord julgesin ma nagu temaga sõita täpselt 20 meetrit ja järgmine kord 40 meetrit alles. Väga siuksed mitmekesised tunded, et stabiilsuse koha pealt on väga hea sõita, aga kuna ei ole vedrustust, siis Eesti radadel on jällegi teistpidi väga halb sõita, aga üldiselt ma tunnen ennast nagu sõites turvalisemalt, kui seda oli kereautos. Need ebaõnnestumisi on siin aastate käigus olnud lihtsalt nii palju, et ei pane nagu neid enam eriti tähele, aga mis nüüd sai oma lolusest tõesti tehtud oli üks pikerniki võistlus, kus ma ise nagu tehniliselt unustasin, õigemini ei viitsinud ühte andurit nagu natuke paremini kinni panna. Ja sealt läks mul maksma üks väga magus võit oleks tulnud selle aeg see Eesti meistri vastu. Aga kahjuks jäi see tulemata just selle pärast ja kuna see oli niivõrd oma viga, siis see nagu meelest ei taha üldse ära minna. Seni on olnud siis Fierode poolest on see, et mingil hetkel oli kogu maailma siis kõige kiirem Fiero minu käes. Arvestades USA suurust ja Eesti väiksust oli see päris suur asi. Ja nüüd siis loomulikult eelmisest hooajast siis redeliga ikkagi Eesti rekordi enda nimele kirjutamine. Et see on nüüd pärast nüüd neid pikki aastaid nüüd selline tõesti saavutus, mille üle nagu uhke olla. Eesmärk oleks sõita niimoodi hommikust õhtuni 7,5, nii nagu klass lubab, et tahaks nagu stabiilselt sõita, et see on nagu põhieesmärk, et loomulikult siin on nagu on ka natuke nagu siuksed ambitsioonikamaid eesmärke just Eesti kontekstis, aga võibolla kõik ei tasu ära sõnuda nagu enne hooaega. Kohta ütleks, et igal hullul on oma hobi. Kellele meeldib bussijaamad aga õlut juua ja valitsust sarjata, kellele meeldib mänguautosid koguda ja kellele meeldib räägi sõita. Ma leian, et see on raha matmine nagu iga teine, et iga teine hobi. Ja miks minule ta isiklikult väga meeldib, on see, et ta on mehaanikute sport.
et sõitja on vajalik, aga sõitja ei ole erinevalt nagu ütleme rallidest või sellistest aladest, ei ole sõitja nii tähtis. Et see ütleme ikkagi see võimsuse maha saamine rajale ja kogu auto seadistamine, hooldamine sõitude vahel, see on väga mehaanikute sport ja see nagu aitab siukest ütleme siukest tehnika huvi nagu endal nagu rahuldada. Kiirenduse juurde sattusin 2003. aastal. Et sattusin siis kohtunike tiimiga koos rändama ja siis mõne aja pärast olin siis kohtunik. Ja kohtunik sai oldud, ma arvan, et kuskil 2090. aastani. Et päris pikalt. Ja no, siis sai sõidetud ka esimesed proovi võidusõidud. Esialgu siis mitte oma autoga. Ja nüüd nii-öelda sõprade aviga on jõutud siis selle Chrysleri projektini. No, esimene võidusõit minu jaoks oli siis Jari Heinonini autoga. Et ma arvan, et kõik mäletavad sinist päätoid. Oli siis Tartus. Ja juhtus see nii siis, et Jari sünnipäeval kutsus Jari mind oma tiimi. Ja ma ütlesin, et jah, tiimi ma võin tulla, aga ainult sõiteks. Ja siis ta arvas, et see on hea mõte. Ja siis tegime esimese sõidu ära. Peale seda olen sõitnud siis Kristjan Käbile kuuluva Chevy Camaroga. Mõned sõidud siis ühe terve hooaja tema Chevy Monzaga ja siis ka Venemaal sai Monzaga sõidetud ja siis ka üks võidusõit Viperiga. Võistan siis UL klassis Eestis vähemalt. Venemaal siis ma arvan, et kui sõitma läheme, siis klassis US, mitte nagu Ameerika värk, vaid Unlimited Street siis. Et no, kui OL-klassist rääkida, siis enamasti toruraamidel autot ja Eestis on siis ajapiiranguks 7,5 sekundit. Et sinna maani ma arvan, et kõik sõitjad pürgivad, et Eestis aega ära sõita. No, esimene kord me käisime Venemaal 2009. Siis veel sõitis Kristjan Käbi ja mina olin nii-öelda toetaja selle Venema projektile. Ja kui me sinna läksime, toimus siis Moskva külje all Dmitrijevi polügoonil. Oli vastuvõtt nagu päris hea. Sealt sai nagu suhted alguse ja peale seda nagu hakati meid juba kutsuma Venemaal. Motivatsioonipõhjus ongi, et võib-olla nagu jah, et Venemaal nii suures riigis tiitel kätte saada on nagu uhke teema. Et kui meil on nagu väga palju ikkagi Ameerika tehnikat ja tagavedu, siis seal on enamasti domineerib nelikvedu ja Jaapani tehnika. Ja ka rool on hoopis teisel pool tavaliselt, et eelmine aasta siis võtsime osa kolmest etapist, millel esimene toimus siis Novokuznetskis. Ma osutades ei teadnudki, et ennem selline linn olemas on. Aga see siis on kuskil 5500 kilometri kaugusel Eestist. Ja ütleme, seal on vist mõned sajad kilometrid jäänud Hiina piirini. Aga siis teine etapp oli Valgevenes. See oli nagu juba lähedal, kõigest 800 kilometrit. Ja siis käisime Krimmis. Ja no, see aasta on täiesti uue autoga tegemist. Et kõik on täiesti võib-olla nullis tehtud. Et väga vähe on detaile, mis oma vahel kokku jäid. Et kõik on ikka täiesti juppideks võetud. Ja nüüd loodetavasti varsti saab ka kokku. No, mootor on siis V8 üle laetud siis nitroga. On kaks eraldi siis nitrosüsteemi, ehk siis nii-öelda kaks stage'i. Ja siis vastavalt
rajale ja jõuvajadusele siis saab lisada. Ja siis kui jäämedelt jõust rääkida, siis umbmääraselt on 1000 jõudu vabalt hingavana ja siis kuni 1000 jõudu saab siis gaasiga veel juurde tekitada. Käigukast on kahekäiguline automaat Powerglide. Õnneks nagu väga jamasid ei olegi olnud, eks väga palju on olnud algaja apsakaid, et otseselt mingit õnnetust midagi pole juhtunud õnneks ja loodame, et ei juhtu. Aga midagi sellest silmapaistvat välja tuua jamadest ei ole. Naljakamad juhtumised, no ma arvan, et näiteks eelmine aasta Grimmis käik, et seal nagu demonstreeriti õiget vene värki. Näiteks laeva ootasime sadamas 4 päeva ja põhjendus oli see, et väga suur torm on. Merd vaadates tundus nagu torm selline, et selline ilm on meil kogu aeg, et ehk siis meil ükski laev mitte kunagi ei käikski. Aga pärast rääkides laevafirma tegelastega, siis ütles, et laev on riikliku dotatsiooni peal ja firma ei ole kasulik laeva igapäevaselt käigus hoida. Et kergem on öelda, et on torm ja siis 4 päeva kütust kokku hoida. Ja siis ütleme, kuna me ilinesime nii palju võistlustele, siis oli meile Krimmi jõudes vastas politsei eskort ja läbi terve saare sõitsime me vilkurite saatele, et see oli nagu selline ehkne vene värk, et ma arvan, sellist asja kuskil maailmas rohkem ei ole, et Krimmi pealinn on sellest pea miljoni elanikuga linn või isegi üle ja linna liiklus suleti sellepärast, et üks tiim pidi sealt läbi sõitma. Kõige suuremaks saavutuseks ma pean teoorias saadud Venema meistritiitlit, et veel eelmine aasta kahjuks ei olnud see praktiliselt võimalik, kuna said siis punktiarvestuses osaleda ainult Venema kodanikud. Täna on see muutunud ja seda me püüdma lähme, aga jah. Sisuliselt eelmine aasta siis sai kolmest osa võetud etapist 3 ära võidetud, millega ma olin nagu kindel võitja. Põhiline eesmärk on tiimil siis ära tuua Venemaa meistritiitel ja loomulikult tahaks võimalikult palju sõita Eestimaal. Ma ei usu, et meil õnnestub konkureerida teiste sõitjatega Eesti meistritiitlile just seetõttu, et kõikidest etappidest osa võtta ei saa. Aga nii palju kui võimalik tahaks sõita ja nii-öelda oma panusega natukene siis anda, et publikul midagi vaadata oleks. Põhiline ikkagi selleks, et saada oma adrenaliini vajadus kätte ja loomulikult selle kõik seondub hea seltskond, keda on kiidetud juba päris isegi teiste alade, võidusõidu alade inimeste poolt ja siis ütleme natukene kindlasti ka oma edevusest ja ütleme, see on nagu elu osaks saanud, et ma ei kujuta enam ette, et suur osa oma elust on kogu aeg nagu igasuviselt võidusõidu juures veedetud ja see on nii loomulikuks saanud, et ei oskegi nagu sellest head põhjendust enam välja tuua, et see ongi elu.